nadi ang lifayana nini bagay hamjak matubuan o ani alakti o ani nai thokti nono ang pokmaya o ani nai thokti o ani alakti nono ang pokmaya imanggo nono ang nugo muktango nang no payo imanggo nono ang lenugo muktango nang no payo o ani alakti o ani nai thokti nono ang pokmaya o ani alakti o ani nai thokti nono ang pokmaya tawa nadi ang lifayana. Tawa nadi ang lifayana nini bagay hamjang matuboy o ani nai thokti o ani alakti nono ang pokmaya o ani alakti o ani nai thokti nono ang pokmaya tawa nadi ang lifayana buskanggo nono ang nugo imanggo bonang nafayo buskanggo nono ang nugo imanggo bonang nafayo jara nini bagay khati ja o ani nai thokti o ani alakti nono ang pokmaya tawa nadi ang lifayana nini maya khawang chawai tonggana nono lobay nini maya khawang chawai tonggana nono lobay jara nini bagay khati ja o ani jadoy o ani didayoy nono ang pokmaya tawa nati ang lifayana nini bagay hamjang matuboy o ani alakti o ani nai thokti nono ang pokmaya o ani nai thokti o ani alakti nono ang pokmaya tawa nati ang lifayana. La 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 la.
di ang lafayana nini bagay hamjak matuboy o ani yalati o ani nai thokti no no ang pogmaya o ani jaduyoy o ani rangchayoy no no ang pogmaya Buskango no no ang nugo imango bono nukfayo ojora nini bagai khati jak o ani jaduyoy o ani rangchayoy no no ang pogmaya o ani jaduyoy o ani didayoy no no ang pogmaya tawana di ang lafayana tawana di ang lafayana tawana di ang lafayana. Thank you so much. Tawana di ang lifayanan nini bagay hamzang matuboy o ani alati o ani nai thokti no no ang pogmaya o ani alati o ani nai thokti no no ang pogmaya tawana di ang lifayanan ho tawana di ang lifayanan nini bagay hamjak matuboy o ani alati o ani nai thokti no no ang pogmaya o ani nai thokti o ani alati no no ang pogmaya tawana di ang lafayano buskango no no ang nugo imango bono no fayo ho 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 buskango no no ang nugo imango bono no fayo ajora nini bagai khati jak o ani alati o ani nai thokti no no ang pogmaya o ani nai thokti o ani alati no no ang pogmaya tawana di ang lafayano. Tawana di ang lifayanan nini bagay hamzak matuboy o ani alati o ani nai thokti no no ang pogmaya o ani nai thokti o ani alati no no ang pogmaya tawana di
jora nini pakai khatija owani alati owani nai thokti no no ang pok maya owani nai thokti owani alati no no ang pok maya tawana di ang lifai wana खुलुमका जतन न ani bumung hamari deborma hingke tini angno rokno sini tipra hastini risap mungkurung star manik temem rumini khukti risap jak tawana di angle fayanu o risap mungno angno rokno risabai khnarinai jadi norok ani o risap mungno khnatok jak hingke ano support khai comment khai te share khai di asukno hambai tawana di angle fayanu nini bagai hamzak matubai o ani alakti o ani nai thokti no no ang pok maya o ani nai thokti o ani alakti no no ang pok maya tawana di ang lifayanu beskago no no ang nugo imango banang no fayo ho beskago no no ang nugo imango banang no fayo ho jora nini bagai khatija o ani alakti o ani nai thokti no no ang pok maya o ani nai thokti o ani alakti no no ang pok maya tawana di ang lifayanu ho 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 tawana di ang lefayanu nini bagai hamzak matuy o ani alakti o ani nai thokti no no ang pok maya o ani nai thokti o ani alakti no no ang pok maya tawana di ang lefayanu beskago no no ang nugo